көрөөччүлэр! Төрүт ас чөл олох төрдө диэн түмсүүбүт биһиги бу Хатас орто оскуолатын кытта Тускул култуура киинэ бииргэ үлэлэһэн ол чэрчитинэн саҕаламмыта. Бу саҕалааһыммыт биһиги дьиҥинэн Наталья Ивановна биһиги буотун ыраатта толкуйдаан бараммыт бу быйылгаттан саҥа саҕалаатыбыт. Бу тэрээһин Мария Ларионовна Харлампьева аатынан буолар. Тоҕо диэтэххэ кини 1971 сыллаахха бу Хатаска кэлиэҕиттэн дьэ бу сахалыы аһы манна хото астыыр буолбуттара. Онон мин тылы билигин биэрэбин Наталья Ивановнаҕа. Өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун. Дьэ Александра Михайловна эппитин курдук бу биһиги бу түмсүүнү тэрийиэх буолбуппут чэ аччаабыта уонча сыл буолла. Ол түөлбэ үлэтигэр бииргэ эмиэ бүтүн нэһилиэнньэни кытта үлэлээһин буоллаҕа дии. Инньэ гынан онно балыктан астааһын, туох байанай бэлэхтэрэ, тумата суох ас иҥин диэн сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэри оҥорбуппут. Онно ол ахсын дьэ биһи Александра Михайловналыын мин билэбин, оттон кини оскуолаҕа үлэлиир диэн сүрдээх үчүгэйдик бэйэтин салайар кылааһыгар бу бэһис кылааска ылбыт оҕолоро 11 кылааска кылааһы бүтэриэхтэригэр диэри сүрдээх элбэх үгүс элбэх саха аһа хайдах астанарын, кини тоҕо ол кэмҥэ астанарый, туох туһалааҕый диэн сүрдээх наһаа үчүгэй туохтары оҥорор этэ. Уруоктары, дьарыктары оҥорор этэ. Дьэ мин онно ымсыыран аҕай биэрэрдим маны туохха оҥоруоххайын диэммин нэһилиэнньэҕэ диэммитэ. Онутун баҕа хаһана баар буоллаҕына син биир хаһан эрэ туолар эбит. Ол иһин оттон биһи бу быйыл быйылгы ыһылга ити эппитин курдук бу атырдьах ыйыттан хаҕалаабыппыт онно Дьэ, Мария Ларионовна туһунан оттон бүгүн биһиэхэ кини төрөппүт кыыһа Татьяна Григорьевна кэпсиэҕэ. Онтон мин холобура бу түмсүүбүт, биһи түмсүүбүт эмиэ түөлбэнэн үлэ курдук маннык тэнийэн, биһиэхэ араас көлүөнэ дьоно кэлэн наһаа үчүгэйдик ким тугу сатыырын оҥоруоҕа. Бу бүгүҥҥү биэриибитигэр уонна бу маастар-кылааспыт туһунан кэпсээһиҥҥэ көрөргүт курдук эмиэ араас көлүөнэ дьоно барбыт. Дьэ, ити курдук оттон биһиги бу биэриибитигэр көрөргүт курдук саламаат, алаадьы, барыанньа, күөттээх туһунан кэпсэтиэхпит, саха лэппиэскэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Ол иннигэр оттон бу түмсүүбүт Мария Ларионовна Харлампьева аатынан диэн биһиги ону чуолкайдаан туһулаан эттибит. Бүгүн биһиэхэ кини төрөппүт кыыһа Татьяна Григорьевна Харлампьева кэлэн олорор. Дьэ, Татьяна, бастатан туран, ийэҥ туһунан кэпсээн ааһарыҥ буоллар уоннаттан быйылгы сылга кини үбүлүөйдээх ылабыт дии. Үтүө күнүнэн барыгытын ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник кэрэ аҥардары эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна сир үрдүгэр баар туох баар кэрэни. Уонна түгэнинэн туһанаммын бу Наталья Ивановнаны уонна Александра Михайловнаны ис сүрэхпиттэн биһиги кэргэн аатыттан махтаныахпын баҕарабыт. Бу ийэбит сырдык кэриэһин чиэстээбиккитигэр. Биһи ийэбит Мария Ларионовна саха төрүт аһын таптаан астааччылартан биирдэстэрэ буолар дии саныыбын. Кини көбүөрдээх лэппээскитэ, кини кыынньар быыппаҕа, саламаата, арыы үрүмэтэ уонна да атын элбэх аһы астыыр этэ. Биһи кыра эрдэхпитинэ кини сарсыарда күөччэҕин ытыгын тыаһыттан уһуктан кэлээт остуолга сүүрэн кэлэрбин өйдүүбүн. Аа дьэ биһилэх тыаһа дии. Аа били сүөһүлээх астаах буолан наһаа улахан сэппэрээтэрдээҕин өйдүүбүн. Илии сэппэрээтэрэ буолар этэ. Онно ол сүөгэйдээн онтуотун арыылыыр этэ. Арыы таптайарын өйдүүбүн. Куруук уонна дьон көрдөһүүтүнэн сыбаайбаларга, юбилейдарга, улахан тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга көбүөрдээх лэппээскитин буһарааччы, саламаат буһарааччы. Кини бу кулуупка алгыс кулууптарга бииргэ сылдьан подругаларын кытта наһаа үчүгэйдик бары сахалыы аһастаан, бары наһаа үчүгэйдик. Көхтөөх көхтөөхтүк сылдьаннар туох баар ыһыахтарга кытталлара. Туох баар элбэх тэрээһини киэргэтэллэр этэ дии. Элбэх тэрээһини киэргэтэллэр этэ. Оттон Григорьевна махтал, Татьяна Григорьевна, кырдьыга даҕаны Мария Ларионовна кэлиэн дэннигэр да биллэн турар хатастар хахалыы астыыллар бөҕө этэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран кырдьыктыы олох бу маннык били түҥ былыргыттан кэлбит араас албастары уонна холобура оһороҕо киһи билбэтэ баар баҕа буолла олоҕун тохоро баар буоллаа дии. Оны киниттэн Таатта бу саха ханаалаах барыта мустубут маннык били төрүт үгэскэ, төрүт тылга-өскө биһиги оттон Таатталары билинэрбит ол кистэл да баа да буолбатах. Инньэ гынан кини оттон Тааттаҕа улаатан, кэргэн тахсан, оҕолонон, урууланан, силис мутук тардан баран манна кэллэҕэ дии. Инньэ гынан оттон манна кини кэлэр кэмигэр бу Хатас совхоз саамай тургуран туран дьэ үлэлээн-хамсаан, дьоно-сэргэтэ элбээн, ньиргийэн, тыһыынчанан үлэһиттээх олорор. Инньэ гынан бу дьон дьон-сэргэ көҕүн көҕүлээрилэр бу маннык бары бииргэ буолар туһугар сүрдээх элбэх күрэхтэр иһин буолаллар эбит сэ. Аны тэрээһиннэр ону хас даҕаны киһи кэпсээтэ биһи бу ыһылларга бу хата совхоз туһунан элбэх материалы билистибит, кинигэлэри да таһаардыбыт, дьону да кытта кэпсэттибит. Онно Мария Ларионовнаны элбэх киһи ахтар. Ол иһин биһиги бу холобура тускул култуура киинэ, бу туох Хатас орто оскуолата, бу маннык үтүө дьоннор ааттарын үйэтитэр туһугар үлэлиир буоллахпыт дии. Инньэ гынан холобура бу Александр Михайловнаны мин эрэ үтүөбүт буолбатах. Ити Хатас нэһилиэгин нэһилиэнньэтин дьонун-сэргэтин санаата. Сөп. Онтон ким Татьяна Григорьевна бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улаатан, кини ити этэрин курдук күөччэх ытыйар тыастан сарсыарда аайы уһуктан сүрдээх үчүгэй сахалыы сарсыарда буолар буоллаҕа дии. Ити биһилэх тыаһа күөччэх ытыйарыттан диэн кэлэрэ диэн оттон бу биһиги көлүөнэ дьоно олох үчүгэйдик билэр тыаспыт. Ол тыасаттан бу оҕолорбутугар, эдэр оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр халгыы баран кини эмиэ күндү буолуон баҕарар буоламмыт биһиги бу үлэни хаҕалаатыбыт. Дьэ, ол курдук бу саха ыалын сарсыардата күөччэх ытыллар дагда буолан тахсар тыаһыттан тахсарын биһиги бу эдэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар, сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар тиэрдээрибит бу түмсүү биир сыала ол дии. Онон бу билиҥҥи олоххо, билиҥҥи балаһыанньаҕа бэйэбит аспыт-үөлбүт, бу 7-9 көлүөнэ тухары бэйэбит дьоммут, сэргэбит, эһэлэрбит, эбээлэрбит хос-хос көлүөнэлэрбит да аһаабыт астара биһиэхэ даҕаны тоҕо атын ас курдук буолуоҕай дии. Доруобуйаҕа туһалаах. Ити араас кэнсиэрбэ хайа дойдуттан ханна үүммүтэ биллибэт. Ону тугу тугунан кэнсиэрбэлээннэр бачча уһун суруокка тутулла сылдьар астааҕар оттон бэйэбит аспыт ордук диэммит тэрийбиппит дии. Өбүгэлэрбит астара. Өбүгэлэрбит астара биһиэхэ туһалаах буолуо диэн. Дьэ, Татьяна Григорьевна бу алаадьы туһунан тугу этиэҥ этэйэн? Бу алаадьыны саха ыала барыта да буһарара буолуо. Бары алгыс Алгыстаах алаадьы. Алгыстаах алаадьы буолар. Ааттыын алгыстаах алаадьы. Оннотун оҕо төрөөтөҕүнэ эдэр ыаллар холбостохторуна ол бу юбилейга бардыга туттабыт дии. Дии. Алгыс оһоҕо хатабыт. Туох эмит мунчаары, мунуу тэнии да баар буоллаҕына дии. Эбэтэр көрдөһөн ааттаан айылҕа. Биһи холобура тускуллар тустарынан этэр буоллахха биһиэхэ сүрдээх улахан тэрээһиннэр буолаллар. Ол буолар күнүгэр биһи хайаан даҕаны бары дьиэбитигэр алгыстаах алаадьы буһарабыт. Бу тэрээһиммит үчүгэйдик аастын, элбэх дьон кэлэригэр эмиэ манна аллараа бэйэбит бу фойебытыгар дьону-сэргэни көрсөргө алаадьы сытынан көрүстэххэ хайдах эрэ бары маннык ис иһиттэн дии эһиги эмиэттэн кулуупка бу манна биһиэхэ кэлэр дьон билэҕит дии алаадьы сыттаах буоллаҕына хайдах эрэ киирэргэ даҕаны эйигин бу кэтэһэн олорбут курдук буолаллар дии Ити эппитим курдук биһи түмсүүбүт биир улахан сыала биһиги бу хабар эйгэбитигэр араас көлүөнэ дьон дьоно баар буолуон баҕараммыт оттон оннук да курдук баран айаннатан иһэбит. Ол курдук биһиги бу биэриибитигэр, бу тэрээһиммитигэр бу эдэр көлүөнэ эдэр ийэлэр кытыннылар. Дьэ Матрена Матвеевна сүрдээх үчүгэй алаадьы буһардыҥ. Онон дьэ эйиэхэ холобура эн тус бэйэҕэр дьиэ кэргэҥҥэр алаадьы суолтатын уонна дьэ алаадьыны холобура хайдах буһарааччыгыный диэн ыйытыахпын баҕарабын. То биһи эмиэ алаадьыны дьиэбэр наар бырааһынньыктарга өрөбүл буоллун. Хайаан даҕаны алаадьыны астыыбын. Уонна ыраастааһыҥҥа, дьиэни ыраастааһыҥҥа да курдук туттабын. Сыта таҕыстаҕына дьиэ сыта тупса түһэр. Дии. Хайдах эрэ атын салгын киирэр дии. Матрена оттон эн биһиэхэ атын улуустан кэлэн олохсуйан үчүгэй баайдык силис мутуктардан олороҕун дии. Уонна ол холобур ити үчүгэй баайдык эттиҥ дии араас түгэннэргэ диэн да. Аха. Бу үөрүү-көтүү да буоллун да, айаннааһын да буоллун да. Ханнар айаннаары гынныбыт даҕаны. Дьоммутугар бараары гынныбыт талаадьы буһарабыт, сарсыарда туран. Ити дии, айанныахха тэннигэр дии. Уонна суолга хайаан да уурабыт. Кыраныысаларга дии. Онон ити биһи төрүт аспыт, төрүт үгэспит ол аата ин бу эдэр дьоммутугар эмиэ бэриллэн, эн оҕолорун эмиэ алаадьы астаннаҕына дьэ үөрэллэр-көтөллөр. Үөрэллэр булла ити. Холобура, хайдах даҕаны араас үчүгэй астаах остуолга сахаларга хайан да алаадьыбыт баар буолар дии. Ханан даҕаны дьэ хаҕынньахтаах алаадьы диэн буолар, эбэтэр астаах алаадьы диэн буолар, эбэтэр син биир оттон алгыстаах алаадьы баар диэн буолар буоллаа дии. Эн оттон бастакы алаадьыгын хас саастааххар буһарбыккыный? Матрена. Оскуолаҕа дьон астааппын өйдөөбөппүн гынан баран Чэ, ыал буолан баран билдэ. Аа, дии? Аха. Оскуолаҕа дьон үчүгэйдик астаабат этим мин. Наар эдьиийдэрдээхпин икки. Киилэр астыыллар. Ээ, бэлэмҥэ баллаана иһит суйааччы. Бэрэскини игин ыал буолан баран билдэ. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Холобура, ол ол да буоллар эн бэйэҥ илигинэн атаххынан туппатах да буоллаххына, холобура, саха дьахтарын, саха ыалын ийэтин биир уратыта ити дии саныыбын сөп. Кини кыра эрдэҕиттэн холобур көрөн үөрэнэр буоллаҕа дии. Эдьиийдэрэ, ол дьэ эдьиийдэрдээх киһи Уонна ийэм наар буһарар буоллаа дии. Уонна эбээм. Эбээм буоллаана эмиэ ити Татьяна Григорьевна эппитин курдук сарсыарда утуйан турдахпына күөрчэх ытыллар тыаһа иһиллээччи. Эбээбитигэр хоно тиийдэхпитинэ. Эбээм билигин баар 96 хаста. Горнайга холоҕоҥҥо олорор. Матрена Андреевна диэн. Мин кини эбээм аатынан. Төччөҕүнэ эбэҥ бу биэриини көрдөҕүнэ үөрүө дии. Бу мин оҕом хаһыс да көлүөнэ киһи бу саха аһын саха аһын суолтатын билэр диэн да Кини баар буолан эн холобура кини асты астыырыттан кини ону хайдах онно сыһыаннаһарыттан буоллаҕа дии алаадьы холобура суолтата улахан диэн эмиэ этээччилэр дии Матрена алаадьыта үрдээх минньигэс дии аһа наһаа үчүгэй маннык били тиэстэтин холобура үрдээх туохтук хатыырдык охсор этэ батта аха онон киһи киһи арааһынайдаан оруобуна били сурукка оһоруллубутун курдук оҥороҕун даҕаны тиэстиҥ туһунан буолааччыбыт да. Оттон Матрена ити алаадьыны охсоргор били хайдах санаалаах охсоҕун даҕаны оннук тахсар диэн эн туох дии саныгыный? Оттон оннук үчүгэй санаалаах үчүгэйи санаан. Во, ити баар. Биир туохпут ити баар дии. Аха. Холобура, уратыбыт диэн буолуо да, ити оннук курдук буолар. Суолтата да, ас астааһын суолтата. Эн ас астыыргар үтүөнү, үчүгэйи баҕаран туран. Уонна санааҥ били сырдык ыраас диэбиккэ дылы сылаас буолуохтаах диэн. Оннук диэн баар дии. Саабакка уонна аа-дьуо тэн формалаах. Наһаа үчүгэй. Уонна күн эргииринэн наар кутабын. Ээ, дьэ, дьэ. Оруурбар эмиэ оннук оруубун. Аха. Аха, күн эргиирин күн эргиирин аха, күн эргиирин дьэ саха норуота сүрдээҕин тутуһар. Аха, кини холобура күн үҥкүүтэ оһуохайдаах, күн ол эргииринэн алаадьылаах да, уонна хас биирдии хамсааһына тугу оҥоруута барыта күн эргиирин тутустун да диэн балаччы дии. Онон. Ити курдук бу сахалыы санаалаах бу Солоҕон нэһилиэгиттэн кэлэн биһиэхэ силис мутуктардаан, оҕолорун үөрэттэрэн, үчүгэй баайдык олорор ыалгаттан Матрёнаҕа махтаныаххайын. Уонна кини эбээтигэр да 96 саастаах Матрёнаҕа Матрёна Андреевна Аха, Матрёна Андреевна Пахомоваҕа эмиэ махтаныаххайын маннык наһаа үчүгэй сиэн оҕону иитэн таһаарбытыгар. Дьэ, алгыы айаннатабыт. Биһи билигин бу эмиэ дьэ саха норуотугар, саха дьонугар-сэргэтигэр биир улахан суолталаах аспытын саламаат туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэттэн саламааты бу Ирина Павловна кэпсиэҕэ үрдээх үчүгэй саламаат оҥорон амсатта. Онон дьэ саламаат эн олоххор, эн дьиэ кэргэҥҥэр Оҕо ааскыттан даҕаны да буолуо да, хайдах идэ? Бу саламааты була били урут туохха иһиир этим хэп оҕортох бырааһынньыктарга, һыбаайбаларга эҥин эрэ хиэниллэр ас курдук өйдүүр этим. Онтон кэнники улаатан, ыал буолан, оҕолонон бараммын бэйэм астыырга үөрэммитим хэп. Оҕолорум эмиэ үрдээҕин сөбүлээн иһииллэр. Баскыһыанньаҕа саламаат оҥоробун, кыргыттарым була ити алаадьы, сахалыы лэппиэскэ туох да үчүгэйдик оҥороллор. Ону бары баар баскыһыанньаҕа эрэ баар буолабыт бары эһэ. Ол иһин сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри сахалыы аһы буһараммыт маннык үчүгэй баайдык иһиибит. Хааһы да курдук, туох да курдук, сүөгэй да курдук маннык былааммыт. Наһаа үчүгэйдик олох астына-астына иһиибит. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа сөбүлүүллэр. Оттон эн оҕолоруҥ улаатаннар иһин холобура кырдьык улахан кыыһын үлэһит да, оҕолорун онно-манна үөрэнэллэр. Ону дьэ оччоҕуна баскыһыанньаны олох дьиҥ саха ыалын курдук атаарар эбиккит дии. Ото кэнники ха оннук олох били оҕолор аныгы оҕо наһаа хайаата дии компьютерга туохха оҕунна хахалыына олох билбэттэр ону уолаттарбын билин үөрэтэбин балаҕан диэммин көмөлөк оннук бу хака иһиттэригэр иин маннык кутаммын хайааччыбын чохороон иҥин дии чороон диэн аныгы оҕо билбэт ону үөрэтэммин бу маннык хахалы аһа астааммын аһатан үөрэтэбин. Наһаа үчүгэй дии. Оттон онно ити итинник тыыҥҥа эн ийэлээх аҕаҥ оруоллара эмиэ улахан буолуо дии, Байбаллаах Анна. Ийэлээх аҕам оруоллара улахан. Уопсайынан сахалыы тыыннаах били туох хайыыһатыыбыт. Дьиэ кэргэҥҥит Дьиэ кэргэммит. Оттон маннык диэн эттэххэ, Анна Петровна, Павел Петрович Пестеревтэр биһиги бу Хатас нэһилиэгэр эрэ буолбакка, мин санаабар Дьокуускай куорат үрдүнэн даҕаны маннык туох республика да үрдүнэн диэхпитин сөп буолуо. Бу сахалыы өйгө-санааҕа бу хас да көлүөнэ дьону иитэргэ, ото олох Бразилияны кытта биһиги быһа биэриигэ туох да туох кэтэх санаата суох наһаа үчүгдүк эттибит даҕаны кинилэр олох курдук бэлэм буолаллар сэ. Оттон Байбал диэтиҥ даҕаны сылгыны ханыыгын сылгы диэтиҥ даҕаны манна сылгы көрдөөһүнэ сылгы көрүүтэ диэн буолла даҕаны Байбал Бөтүрүөбүһэ уох буолбат оттон аны сылгыһыт буоллаҕына били бэйэтэ маннык иистэнньэҥ иин курдук эбит дии холобура талаан туспа талаан дьоҕур ситэрсэн биэрии ситэрсэн биэрэннэр бу наһаа үчүгэйдик эттиҥ ситэрсэн биэрэннэр холобура бу дьиэ кэргэн сылгыттан тугун да хаалларбат Туох да маннык түүтэ өҥө да хаалбат, барыта туһаҕа барарбат. Барыта туһаҕа барар. Ол этин-үүтүн эппэккин даҕаны, аны били кутуруга, сиэлэ, тириитэ барыта бу сахалыы өйгө-санааҕа, сахалыы холобура олоҕу кэпсиир. Маннык муннаттан үчүгэйэ диэн сиэннэр ону барытын тэбис-тэҥҥэ оҥостоллор. Оҥорсоллор, көрөллөр. Дьэ, Ираҕа, Ирина Павловнаҕа оҕолоруҥ эмиэ этэҥҥэ итинник үчүгэй баайдык сахалыы санааҕа, сахалыы тыыҥҥа иитиллэн. Оннук оттон сахалыы санаалаах буоллахха, хайдах эрэ бэйэҥ эн бэйэҥ саха омук буоллаҕын дии. Омук быһыытынан бэйэҥ олох сахалыы тыыҥҥын, санааҕын ылар буоллаххына, быдан тирэхтээх буолаҕын дииллэр. Ону эн туох дьаһаныгыный? Мин эмиэ инник дьаһаныбын. Ол иһин буллаҕына, били дириҥэтэн үөрэтэ сатыыбын. Алдук мастан хаҕалаан диэбиккэ дылы. Хайаан даҕаны иһиттэн толору тирэхтээх буоларга сахалыы маннык билиини билиэхтээххит диэн мин оҕолорбун үөрэтэбин. Наһаа үчүгэй дии. Быйыл оттон өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн буолбут буолар сылын ахсын буолар дьиэ кэргэни көрөр маны күрэх баар тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ ыытар онно алта араас көрүҥ дьиэ кэргэни көрөллөр холобура сахалыы тыыны тутан олорор эдэр ыал дьэ маннык сүөһүлээх астаах иҥ диэбит курдук араас алта. тугунан хайысханан көрөллөр. Онно биһиттэн сылын ахсын кыттабыт биһи нэһилиэк. Ну быйыл бу Пестеревтэр сүрдээх үчүгэйдик сайыны быһа дьэттэн биһи онно сүүрдүбүт көттүбүт көттүбүт дьонно онно эмиэ наһаа үчүгэйдик курдук хаһан эттибит даҕаны баар буола түһэллэр. Аны ол тугу ирдииллэрэ барыта баар. Иис диэтэххинэ ииһэ баар, ас-үөл диэтэххинэ ас-үөлэ баар. Бары бииргэ буолуҥ диэтэххинэ хобуойунан кэлэллэр. Инньэ гынан оттон бу холобура төрүт ас чөл олох диэн бу аһыыр эрэ ас курдук көрбөккө дии Александра Михайловна төрүт ас диэн киһи бу олоҕун тутула диэтэххэ эмиэ сыыһа буолбат дии сыыспаппыт инньэ гынан биһиттэн бу төрүт ас диэн түмсүүбүт бу маннык түгэҥҥэ биһиги бу ас нөҥүө олохпутун норуоппутун кэпсиир буоллахпыт дии дьоммутун сэргэбитин кэпсиир буолабыт онон биһи мантан халгыы бу төрүт ас түмсүү ас хайдах астанарын араас ас хайдах астанарын көрдөрүөхпүт дии тугу көрдөрүөхпүтүй өссө холобура да Оттон тоҕу били үөрэтэх үөрэтиэхпин баҕарабын хэп үүт үрдүттэн били үрүмэтин хостуугун батта биирдии биирдии хостоон үрүмэтэ именно үрүмэтин эрэ ыла-ыла суши курдук эрийэн бараҥҥын баһан тиийдим. Итиннэ дьэ Таатталар быйыл Чөркөөххө музейдаахтар дии. Онно наһаа үчүгэй тугу оҥорбуттара. Улахан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн көрүүнү оҥорбуттара. Тэрээһин улахан тэрээһин буолбута. Онно ол биир хайысха олох ала-чуо үрүмэни оҥоруу. Ол онтум видеотун көрөммүн ити хайаабытым. Ээ, ол видеотун. Манныгы хайыахха маамаҕа эппитимэ. Хайыах. Дьанык Бу биһиги маҥнайгы улахан түмсүү это маҥнайгы буолуо да бу көрдөрүүлээх улахан маҥнайгы түмсүүбүт буолар маннаттан көрөргө курдук бу оҕолордоохпут кыра да улахан да оҕолордоохпут Онуттан ол аан бастаан аан бастаан бу дьэ лэппиэскэни оҥорбуппут дии Татьяна. Саха лэппиэскэ. Саха лэппиэскэтин. Аха. Ону дьэ хайдах этэй? Тугу кытта тугу тугу кытта буккуйбуккунуй? Ото бу сахалыы лэппиэскэгэ суорат кутуллубута. Суорат Чааһынай суорат этэ дии. Чааһынай суорат уонна сымыыт кутуллар. Кыратык туустуубут. Уонна Кыратык суодалаан баран бурдук кутабыт. Бурдукпут буоллаҕына, бу Бүлүү улууһун Сыдыбыл нэһилиэгиттэн кэлбит быйыл бу оҥоһуллубут бурдук. Инньэ гынан охсоргор олох биллэр этэ да Татьяна? Аха, олох атын. Оннотон буккуйан баран мэһийэбит остуолга. Ити бастаан буккуйдун дии? Аха. Убаҕас соҕуһун буккуйдун. Онтон дьэ бурдук эбэн бараҕын дьэ? Бурдук эбэн баран. Бэйэбит бурдукпут. Тыа саха сирин бурдуга. Хадары үчүгэй баамтаннаах этэ дии. Уну дьэ оҕолор кыра оҕолор эмиэ мэһийбиттэрэ батта. Кыра оҕолор мэһийбиттэрэ дии. Татьяна сүрдээх үөрүйэхтик туттар. Уонна остуолга ууран тэнитэн духовка духовкаҕа буһарабыт. 180 кыраадыска. 180 кыраадыс этэ дии? 30 мүнүүтэ устаҕына сөп буолар. 30 мүнүүтэ устаҕына. Духовката үчүгэй буоллаҕына маннык эргиппэккин дии? Тэҥҥэ буһарар буоллаҕына. Дьэ, Матрена Матвеевна сүрдээх болҕомтолоохтук көрөн турар. Ити эн оҕон турар да? Аа, үһүс кылаас кыргыттара. Аска сыһыаннаах баҕайы оҕолор. Аха, үчүгэй бай кыргыттар этэ дии. Уонна фартуктаахтар, игин тутта үөрүйэхтэр. Тиэстэ иэри ымсыыра турар. Ээ, тиэстэ Эр бу кырдьык тиэстэ иһиэччи буолар. Мин эмиэ урут оннук гынар этим ээ. Торт киэрин олох сүгүн туруорааччылар. Оттон туга биир кистэлэҥэ диэн лэппиэскэни лэппиэскэ тиэстэтин били наһаа хойуу гыммак туруору хойуу гыммат эбиккин дии. Наҕас соҕус буоллаҕын. Арый туох оҕус. Лэппиэскэ ымнаҕас буолар. Лэппиэскэ ымнаҕас буолар дии. Көрө контролдар үчүгэй баай. Оттон духовкаҕа эрэ буолбакка уонна арыгы эмиэ харылахха сөп Ол сайылык лэппиэскэтэ диэн буолар аха. Хобордооххо. Эмиэ маннык хоҕус курдук гына охсон баран дии. Мин кыра сылдьан күмүнүө оһоххо маннык туох чараас гына буһаралларын көрөр этим. Ээ көрөр этиҥ дьэ. Будук маска бурдук гынан баран. Төгүрүк тимир. Анаан маны буолаллар. Оны сыһыаран биһэллэр онно. Дьэ уурда. Манна биһиги хайааммыт арый да оҕолору чугаһатаммыт оҕолорбутун мэһиттэрин көрбүппүт дии. Бу. Татьяна, лэппиэскэни төһө чаастатык быһарааччыгыт эһиги? Тиһин хутуру-хутуру буһарааччыбыт. Буһарааччыгыт дии. Билигин ото дьик килиэптэрэ эҥин дьэ тугу туохтаах-туохтаах килиэбинээҕэр лэппиэскэ ордук да курдук буолан эрэр дии. Ол бу Түргэн даҕаны дии. Түргэн даҕаны дии. Аны билигин гречишный да диэн туох диэн. Льняной диэн Ржаной диэн баар дии. Билигин ото киһи барыта били правильное питание иҥин диэн дии. Онно бу онно олох сөп түбэһиннэрэр бу лэппиэскэбит онно олох сөп түбэһэр дии бу үчүгэй баайдык туттар хаптар. Аан бастаан буолбатах диэбит курдук дии. Оо, итинник. Билигин күөччэх туһунан дьэ Александр Михайловна кэпсиэҕэ. Холобур күөрчэҕи биһиги көрөрдөхпүтүнэ үүт үрдүттэн чөчөгөй диэн буоллаа дии. Ону били үүт үрдүн ылан баран ытыйа этибит билигин буоллаана аныгылар ити сливки диэн атыылыыллар дии маҕаһыыҥҥа. Анаан бэлэми. Анаан минээн бырыһыаннаах үрбэ биэс, оту 35 бырыһыаннаах диэн. Онон отто итини бу оҕолор эмиэ сүбаатык ытыйаллар эбит. Ытыйбыппыт бу оттон дагда диэн ааттыыр этибит биһиги. Ити булана били дагдайан таххар диэн ити били кислороднай коктейль диэн оҥороллор то бу биһиэнэ көрсөхпүт буолла дии. Бэлэм кислороднай дии да. Ол гынан биһи били хойуу турар хойуу гынар буоллахпыт холобур бу маннык баһыллан тахсар. Аны буллана хаамай үчүгэйэ диэн бу биһи били элбэх биргэ төрөөт буоламмыт тугу ытыгы халыырбытын оҕо эрэ барыта сөбүлүүр ааспыкка ити кыргыттар эмиэ үчүгэй баайытык ытык халаабыттара дии ити били күүскэ илиин күүстээх буоллаҕына түргэнник тахсар уонна ытыккыттан эмиэ тутулуктаах ытыгын тииһэ чааста чааста буоллаҕына түргэнник таххар онтон ыраах ыраах буоллаҕына ти бу ытык туга олох маннык мааны оҕо кыра оҕо хаалар сөп салы бу ытык күөччэҕин салааһыны дьэ Николай Семенович Попов олох үчүгэйдик билэр онно маастар-класс биэриэн сөп. Бастаан маннык гынабын, онтон оннук гынабын. Олох инник гынан кэпсээн ытыга ыппыраас буолбута. Онон тыгын бэйэтэ эмиэ туһугар били туспа өйдөбүллээх уонна дьэ ытык тугун бүгүн ким ыларый диэн. Эбэтэр Биһиэхэ үрүҥнээн эрдэ турбут оҕо ылар этэ диэ. Ылар. Тоҕо ол манна баара ордук минньигэс курдук буолар этэ дии. Ыала уонна оттон баахыла оҥороҕун сахалыы эбэтэр алаадьы уонна сарсыарда эбэтэр ийэм килиэп астыыр этэ лохоон дуо Аа, бэйэбит килиэп сылаас килиэби күөрчэххэ тыйа-тыйа тагдаҕа ытыйа-тыйа иһиир Оттон уонна сүүрдүллүбүт суораты кутар этигит эһиги? Оттон эбэтэр туорак эбэтэр били хойуннарар буоллаххына чөчөгөйүн туох убаас буоллаҕына кутуохха хэп билигин холор бэйэлэр ити бырыһыаннара элбэх буолан бэйэтинэн буолар аны буоллаҕына бу күөрчэҕин киһи сарсыарда күөрчэҕи тото иһитэҕинэ күнү быһа тот сылдьар дьикти дии наһаа туох этэ ол иһин били бары тус-туспа пиалларга уурталлыыр. Ким да маппат. Ким да маппат бары. Бэйэтин өлүүтэ баарын билэр. Маннык улахан баҕайы нэлэгэр миискэ оҥорор этэ мин биһи ийэбит. Уонна онно онтон дьаны ол болучааскыларга кутуллар. Пиалларга кутулалар. Маннык күүскэ ытыйдахына түргэн баайтык тахсааччы. Ото Күөрчэх биһи баҕардыбыт даҕаны оҥорор. Билигин баҕас ото ити Төгүрүк сыл сиэххин сөп. Сливки диэн баар буолан киһи хаһан баҕар оҥостуон сөп. Баҕардыбыт ити турар хойуу буоллаҕына уонна Араас отонунан барыанньанан барыанньанан эбэн биэрэҥҥин хойуннараҕын. Уонна амтанын Оттон сибиэһэй хаҥа үргэммит дьэдьэн буолла олох минньиэс буолааччы. Антон бырааһынньык амтана. Онтон буоллана баар буоллаҕа хойуу буоллун диэн элбэтэн суорат иэн урут кутуллар буолар этэ. Сүүрдүллүбүт суорат. Уонна тоҥорбуппут туох диэн ааттанар этэ күөччэҕи тоҥорбут. Аныгылгы мартышка диибит. Мартышка диэн дии. Дьону били ким лосканан кутаар, ким буолаа били корнетикынан билигин аныгы үйэҕэ корнетик арааһа баар дии. Чебааты маннык тырк тырк тырк. Киэргэл ас. Уонна аха үрдүнэн киэргэтэн били отон иин уруохха сөп. Үчүгэй бэйэтэ мороженое. Бэйэтэ мороженое. Арааһынай химиката суох мороженое. Атын наадата суох диэбит курдук. Ити били мороженайы өр буоллун ууллубатын маннык диэннэр сиримиэн син тугар химияны куталлар буоллаа дии. Ото биһиэни буоллаҕына туох да туга суох натуральный болар. Экологически ыраас бэйэбит өбүгэлэрбит астара буоллаа. Сүөһүлээх киһи барыта күөччэх сиир буоллаҕыт да. Аны күөччэҕин буоллаҕына ол доруобуйа игэмтэтэ, доруобуйаҕа туһата элбэх буоллаа дии. Билиҥҥи нитрат, нитрит буолбатах буолла. Дьэ билигин эмиэ оттон хаамай туттуллар бу саханы саха дэппит аспыт саламааты бу Ирина Павловна дьэ оҥоро турар. Дьэ кэпсээр. Чэ, ити саламааппытын буллаҕына сливоч сиир арыттан оҥоробут. Дьэ харытыттан уулларабыт. Охто хорохтор уу кутан уонна үүт били буккуйан оҥороллор дии. Мин эмиэ оннук аҥаарын үүт уонна аҥаарын уу оҥороммун ити оргутан бараммын оҥоробун. Ото манна уратыта маннык туга кистэлэҥэ диэн олох буккуйа туруохтаахын да? Манна аһаа олох буккуйа турдаххын чобайдык табыллар. Ото ити туустаах иһин буолуохтаах эбит. Мин оҕолорум була туус куттаххына иһиэбэттэр. Ол иһин тууһа суох оҥордоххо олох хааһы курдук кыра уолум сөбүлээн иһиир. Ото ити аттыбар орто кыыһым турар дии. Ити орто кыыһым буоллаҕына эмиэ тухха барытыгар олнуктук сыһаннаах эбит. Барытын, барытын олуһун көрөн сөбүлээн оҥорор ити саха лэппиэскэтэ да буоллун, көбүөрдээх лэппиэскэ да буоллун Просто били маама эбээтин көрөн, мин ийэбин көрөн эмиэ олох оҥорор. Иискэ эмиэ олох үчүгэй дии кини. Иискэ эмиэ олох үчүгэй. Аха, аан дойдуну барытын кэрийбиттэрэ. Гран-при туох барытыгар номинациялаах, туохха барытыгар бастаан күрэхтэһэн кэлэр. Били маннык ылсан иһэр. Барытыгар ылсан иһэр. Аха, спорт өттүгэр туохха барыларыгар барытыгар уһулуччу талааннаах. Онон ити холобура саха аһын оҥороро туга эмиэ киниэхэ тирэх буолар буоллаҕа. Киниэхэ эмиэ тирэх. Кини онно-манна ити күрэхтэһэ да барарыгар хайы алаадьыгын буһарбытын да алаадьы буһардын да миэхэ саламаат речевой школаҕа үөрэнэр һэ. Онно ити саламаатын игин иһин биир оҥороор эрэ, буһараар эрэ, алхаар эрэ пулевой стрельбаҕа били күрэхтэһэргэ ытыыга ону курук барабын дьэ алаадьыгым баһараар кыайар курук хаһан да хотторор иин диэни били билэ илик наар кыайар наар барытыгар туох ото оннук биһи уопсайынан тохтоохпут семьябытыгар хэп хотторор буоллаххына кыттыма диэн кыайар хайыыр буоллаххына Ата сыал сорук туруорар барыта сыаллаах барыта соруктаах мээнэ халтайга биир доҕо ханна да кыттыбат Барыта оннук. Ол буолла мин аҕабыттан кэлбит сөп. Мин аҕам буолла эмиэ кыттар буоллаҕа дьэ харахсар-дартан оҥостон, угунан тара. Ол күн тугу да гыммат диэбит курдук сөп. Наар туоҕун дьэ били кыттыахтааҕар, наар тугар тугун уурунар. Өйүнэн санаатынан. Өйүнэн санаатынан ис Айхаллар дууһаларынан оннук гынааччылар бутта. Олох Хайа Байбал дьэ билэмээннэ билэмээннэ олох туоххара били хайаан эрэр турукка киирэр уопсайынан оннук гынан эрдэттэн Хайа Байбал тугу билгэлээтиҥ диэн ыйытааччылар. Ол иһин биһиэхэ ити Ну түүрбүт үчүгэй иҥин диэччи. Эбэтэр бүгүн олох хомунуохпутун наада иҥин диэн хайда эрэ маннык хайааччы дии. Онтута эһиэхэ эмиэ бэриллэн. Эһиэхэ эмиэ бэриллэн оҕор дахпытыттан эмиэ наар барыта оннук эппиэтинэстээх эп оҕолорбор эмиэ оннук Ким даҕаны ол иһин хотторор буоллаххына кыттыбаккын диэн буолар. Таах мээнэ энергияны бараабаккын туох да босхо суох диэн күүстээхтик этиллэр. Ол иһин уже сыллаах-соруктаах эрэ буоллахтарына мээнэҕэ ким да ханна да Дьоҕуру талааны барытын мунньан таран. Барытын мунньан. Саламааты оттон били хаамай. Саламааппытын былааны биһи хаамай дьэ бу баскыһыанньаҕа дьиэ кэргэн барыта мустар, хайыыр күнүгэр те же кыыспын кытта дьэ плитка аттытыгар баскыһыанньа сарсыардаттан тураммыт сахалыы лэппиэскэни олох үчүгэйдик оҥорор сөбүлээн оҥорор маннык кыра алаадьы да курдук өлүүлээн оҥорор улаханнык да оҥорор орто да оһоҕостук сайынан саха лэппиэскэтин били толору баһылаабыт. Дьэ биллэхпит диэн лэппиэскэ хантан кэлэрин. Саламаат туох буоллаа дии? Саламаатын эмиэ Айыы аһа диэн. Төрөөбүт дьахтар Далаһаланар аспыт. Аан бастаан саламааты иһэтэллэр. Оччоҕо иһэ үөһэ аһыллыр диэн. Иһиҥ үөһүн уларыйбытын дьэ кини имэрийэн киирэн онук чөлүгэр түһэрэр. Түһэрэр диэн. Тугун уларыйбыт искин будуктугун бүрүөһүнүн бэйэтин оннук эмиэ оҥорор диэннэр холобур хайыллыбыт да сымнатан Дьэ, биэриибит түмүгэр оттон болҕойон көрбүт, истибит, сэргээбит, кэрэхсээбит көрөөччүбүтүгэр махтанабыт уонна оттон биһиги салгыы эһиги тускутугар, бэйэбит туспутугар, оҕолорбут тустарыгар салгыы үлэлиибит. Былаан быһыытынан биһиги ыйга аччаабыта иккитэ көрсөммүт маннык тэрээһиннэри оҥоробут. Холобура, сэтинньи ыйга бу саха норуота, саха дьоно-сэргэтэ кинини идэһэ ыйа идэһэ ыйынан биллэр кини сөп онон оттон онно муҥха аһын астаан да көрдөрүөхпүтүн сөп идэһэ хаан кутуохпут да аһа бу эт ас арааһа баар буолуоҕа диэн эһигини кытта онно эмиэ халгын куйаар нөҥүө көссүөхпүт бу үлэбит оттон мааҕын биһиги биэриибит саҕаланыытыгар эппиппит курдук Хатас орто оскуолатын кытта бу Тускул култуура киинэ бииргэ үлэлээһинин чэрчитинэн барар. Инньэ гынан бу биһи төрөппүттэрбитин кытта үлэлиибит, эбээлэрбитин кытта үлэлиибит, оҕолору кытта үлэлиибит. Онуттан хас да сыл үлэлээтэхпитинэ биһиэхэ хас да көлүөнэ оҕо бу саха аһын тумус туттар дьоннор иитиллэн тахсыахтара диэммит оттон эрэлбит улахан. Аныгыс көрсүөххэ диэри.